Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv kuj tau tuaj txog ntawm peb tus phauj Tooj Pov lawv lub tsev ntawm no yom. Ces nag hmo uas nim no thaum sij hawm 3 moos yuav kaj ntug ntawm no ces no peb tus phauj Tooj Pov lawv lub tsev mov ntawm no kuj hnyiab tag li lawm. Kuj tsis paub tias xyov yog ua li cas li na, rau qhov tias lawv mus pw nram ob lub tsev loj tag li lawm ces tsis paub hais tias xyov lub qhov cub muaj cov taws kub hnyiab mus rau nram tej phab ntsa tej nruab es kub los xyov ua cas li. Ces lub kaub tais diav tej me kawm me khoom ub no nyob hauv tsev no kuj hnyiab tag nrho li lawm na. Nej sawv daws ho los caum caum pab saib thiab os. Cov xov ntawm no yog txiag ntoo xwb na. Lawv yeej phua txiag ntoo los xov li tej laus thaum ub xwb. Ces cov vov saum yog xav kas xis na, yog tias yog nruab ces ntshe twb kub tag li lawm thiab na. Ces tej me lauj kaub tais diav thiab khoom txhij txhua nyob tag nrho rau hauv lub tsev no kuj hnyiab tag nrho na. Cov pawg lug ntawm no ces yog lauj kaub tais diav, lauj kaub loj, lauj kaub me, tej nyuag tsho khib, txhua yam li na, muab sau coj los tso ua pawg ua lug li ntawm no na. Lub qhov cub rau taw yog qhov no yog? Lub qhov cub no kuj nyob deb thiab na. Saib ho puas tso taws nram tej qab cub nram no, txais taws tej na. Muaj li muaj kiag es tus pas ntsej khaub ncaws nyob no ces txiv lub niag thawv quav hlau no, ces cov lauj kaub txawj qhov no ces ib lub lauj kaub ob lub lauj kaub nyob qhov no xwb ne. Yog li cas ho kub tau no? Cov lauj kaub no na, cov lauj kaub uas lub no na, ntau kawg, muaj rau lub uas yeej cwj tsis laib li. Lawv yeej tsis muaj lauj kaub siv li lawm na, lawv tej lauj kaub tais diav ces muab tso tag nrho rau hauv lub tsev no, tsam no kuj hnyiab tag nrho ces lawv yeej tsis muaj lauj kaub ua noj li lawm na. Cov phooj ywg nej sawv daws nyob rau saum huab saum cua es leej twg saib pom hlub tshua los pab dej siab dej ntsws rau lawv thiab na. Tej lauj kaub tais diav ces yeej tsis muaj ib lub zoo siv hlo li lawm na, txhua xwb thiab ces yaj tag nrho li lawm. Peb mus peb caug no ces cov kwv tij neej tsa peb mus laib ces twb dej tau ces 4 moos kiag na. 18 19 lub lauj kaub no kuj hnyiab tag nrho li lawm na. Lub lauj kaub Nyab Laj es puas muaj? Lub lauj kaub Nyab Laj tsis muaj dej ces yeej kub hnyiab tag nrho li na, cov lauj kaub txhua no na. Cov lauj kaub no muab lua mas yog 20 lub. Koj lub lauj kaub, lub hau lauj kaub tom koj es yeej muaj lauj kaub vov tib si, yog yeej muaj lauj kaub tib si. Kub hnyiab ces yaj tag li, tshuav kiag lub hau xwb no, lub lauj kaub Nyab Laj ntawd loj tsawv thiab na. Lub yias no yeej loj tsawv zoo kib nplej thiab, kub hnyiab tag nrho tsis zoo saib li lawm. Yeej tsis muaj lauj kaub tais diav ua noj li lawm. Nej leej twg hlub no ces ho pab thiab na. lub tsev ces kuv kuj mus txog na, tshuav cov ncej cuam txhim, es lub tsev tsis vau lawm xwb na, tej tub rau tom diav no kub hnyiab tag nrho li lawm na. Ib lub tsu nyob rau ntawm no kub hnyiab tag nrho li na. Sab nraum no ces kub hnyiab tag zoo li no na. Ib co txhuv tom no yog mov nplaum, yog ua cov txhuv ntshav no na, lawv tseem tsau cia. Tag kis no lawv mam li sawv los cub no ces tej zaum lawv tsau rau hauv ib lub thoob txhuas as. Ces kub hnyiab tas yaj tag zoo no tshuav cov txhuv zoo no zoo nkaus li muab xyuas ces twb siav ne. Ces no ces ntshe lawv twb tsis pom qab ua tshais noj li na. Kub tas diav kub hnyiab tag tsis paub ua tshais noj li na. Qhov no ces coj mus muag rau Nyab Laj xwb na, tsis zoo li os. Kub hnyiab zov tag li no lawm. Cov lauj kaub no yeej ntau kawg nkaus na, kaum tawm lub lauj kaub kub hnyiab tag nrho, ho cov tom no ces lub qhov tais na, tais thiab diav tib si, kub hnyiab tag zov tas tsis zoo siv li lawm na. Tej tog tej kub hnyiab tag li lawm, tshuav kiag ntawm ob lub tsev nkawd lawv pw nrad lawm xwb na. Saum no ces lawv kuj ua ib lub nthab rau saum no na. Lawv kuj muab txiag los yog nruab pua rau saum ob tug nqaj saum no. Ces lawv kuj tso kawm tso khib ntau ntau rau saum no, lawv yeej muaj lub puav kawm uas tseem tshiab tsis tau ev ntawd, thiab tej khib tej khoom txhua tsav txhua yam tso rau saum nthab saum no na. Kub hnyiab poob tag los li lawm na. Khoom dab tsi yeej tsis muaj li lawm, kawm khib ub no yeej tsis muaj li lawm. Tshuav kiag cov xav kas xim thiab cov ncej tuav tseem tsis tau vau xwb na. Los yeej ntshaw kub hnyiab dub nciab tag li no li thiab na. Muab dab tub cov mus txua thiab cov riam, cov riam no muab khaws nqa mus rau ib qho, muab cov riam cov txua koj khaws. Kub hnyiab tas li thiab. Ces kub hnyiab tag ces tus muam thiab tus niam tij ntawm no, lawv tus muam thiab tus niam tij na, tuaj muab cov lauj kaub no cov ntxim hnab lawm xwb na, coj pem muag ua luam xej rau Nyab Laj lawm xwb. Muab khaws tej lauj kaub no ntxim hnab cia kom tas tso, coj qhov cheb los ho yuav muab cheb swm dhau hwv lawm thiab na. Ua hluav tag poob mus nkaus li hauv teb xwb lawm. Hluav mas ntau mus nkaus li ib daim teb hauv ntxhov es hlawv cov hluav xwb na. Lauj kaub Nyab Laj ces tsib lub nkaus kub hnyiab zuaj kaum tsis tau pab. Lub diav loj loj no ces kub tag, tshuav daim zoo no. Lub no lub loj loj tsawv na, kuj hnyiab tag li ntawm no xwb. Lub ko ces yog lub nim no, yog na, kuj hnyiab tag li lawm. Lauj kaub loj, lauj kaub nyab laj ho nqaij ntawd los kuj hnyiab tag li lawm. Tej yiav lauj kaub loj lauj kaub me thoob siv kuj hnyiab tag li lawm na. Ces no thoob cov ces thoob ya yom. Ob lub txuj khib no mas yog ntxuav ua noj tus lawm. Lub no nyob hauv lub hauv, nyob lub hauv.